6 klappijen. Iedereen gaat op de nijen. Wat een alhoor. Verrekt een duivel en zijn moor. Zeg pas maar op tot ik schuurt. De diene komt aan in een tuut. Het net van de merk, soms weer een sigarenrok. Of luppes gekke Maria met volle was te kop. Of had die zate Charel alle kletsjes weer getikt. En is het tussen Jeufke en zijn ex weer dikke mik. Wat een alhoor. Deed mooi dat die dan ernstig door. Hier deed niks aan dan 6 klappijen. Iedereen gaat op de nijen. Wat een alhoor. Verrekt een duivel en zijn moor. Zeg pas maar op tot ik schuurt. De diene komt daar in een tuut. En lukt tante Marie over de pokkel weer de zweet. En zingt de nobervalsjes wie de welste boeren geet. En stinkje wie de romme doet dat hij déché geleerd. De grootste baffie acht die heet weer die Maastricht neer. Wat een alhoor. Die mooi dat die dan ernstig door. Hier deed niks aan dan 6 klappijen. En iedereen gaat op de nijen. Wat een alhoor. Verrekt een duivel en zijn moor. Zeg pas maar op tot ik schuurt. De diene komt aan in een tuut. Wat een alhoor. Wat een alhoor, leeflui. Als die met molle, molle, molle. En dan nog eens lekker klappijen. En de zaak liggen op de nijen. Ongelooflijk. Wat een alhoor. Verrekt een duivel en zijn moor. Zeg pas maar op tot die schuurt. De diene komt aan in een tuut. Zeg pas maar op tot die schuurt. De diene komt aan in een tuut. Wat een alhoor. Die mooi dat die dan ernstig door. Hier deed niks aan dan 6 klappijen.